Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzez samiin, hozrot ulamaye din, mere muhtaram buzurg dusto, Allah subhanahu wa taalar onek cúkuriya. Hon hotágan hoitó sailé, Allah subhanahu wa taala aññí edde onoráre dini Kuran hádisor hotábattára fúnibálla cúzuk diyé de yían Allah pakor bihámde cúkuriya, alhamdulillah. E safe bái, aññí honó waz gorí diyó no, ar zani diyó no. Aziya maikor modé mata cúru. Zeéñtte geramot accílam, étte éçe maikot maittilam de, éçe bútore ar no mati. Háirok, tobe uggúa Kuran Córif ayat ar uggúa hádis. Baiththá gorí hoi 10-15 minithor bútore yián céc gorí diyum. Kiyá? Añár uzur asé, onoráre cúndor goríyore 11ta foijjonto dil cánti ói dengeri uzure boyan goríbo. Toi ekkán hotá asé de, fúana mas salon age háibela foré, tará óilde fúana masor mesal. Toi mohán Allah subhanahu wa taala Kuran Córif ot formadde, "Fankihu ma taba lakum, ay ma halla lakum." Tar mani Allah hoódde ki, tuáñra neká goró, ziín tuáñrálla hálal. Moloi sáb, uggúa maincé nizor bázzire biya goijjé. Manúic íballa ki yían hálal náki haram? Hálal né haram? Haram. Erfor Allah hoódde masna. Fotome Allah subhanahu wa taala hoódde tuáñra duwá biya goró. Howá biya goró bolo bái? Duwá biya goró. Diyobon madrasar Kasem Nanatowi rahmatullah alai, tañí formadde, hóde ze morotfuainde zodi duwá biya no goródde gile somosto maiyafuainde ki faito no? Zamai faito no. Erfore zaiyóre hoódde, "Wa sulasa." Allah hoódde tinnúa biya goró. Erfore zaiyóre hoódde ki, "Wa ruba." Erfore zaiyóre faille howá biya goró, sairgúa biya goró. Howá biya goró bolo bái? Fotome Allah hoódde duwá biya goró. Erfore zodi solai faródde gile tinnúa biya goró. Erfore zodi solai faródde gile howá biya goró, sairgúa. Zodi honókiya fañssúa biya goijjé, é hísafe íba talak ói zaibói. Íba ki ói zaibói? Talak ói zaibói. É hísafe Allah subhanahu wa taala hoódde ki, ze honókiya soman bábe zodi solai faródde gile sairgúa biya goró. Zodi no faró, fawahida, howá goríba? Uggúa. Cúndor bábe solai no faille, gór di no faille, mohór di no faille, kessú di no faille, Allah hoódde howá, fawahida. Zodi uggúa ibáre góró di no faror, mohóró di no faror, hoóró di no faror, en óile tuñí biya no gorí zibon bór Allah, Allah, Allah hoiyóre ki gorí táko? Biya gorí boi táko. Tar mani tuñí ki no goró ar? Biya no goró. É hísafe bái, añára sailé, faille, ebbe bicittú bici howá biya gorí faridde, sairgúa. Kintu añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam tañí howá biya goijjé? Ó no mate bái, howá? 11wá, howá biya goijjé? Howá biya goijjé? Toi moloi sáb, añárar nobi 11wá biya gorí faijjé, añára ká biya gorí no fari? Nobir borabor ódde? No. Nobi loi, añára loi bibinno torika loi forok. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam tañí gúm zaile, añára gúm zaile uzu báñgi zagói, kintu añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam gúm zaile ki no báñge? Uzu no báñge. Añára gúm zaile kessú hoói no fari, kessú no dekí, kintu añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam gúm zaile setan táile zindala deké, gúmor modde indala ki goré? Deké. Indilla añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa añára sámme dekí, fisóne no dekí, kintu añárar nobi sámme zindala deké, fisé indala ki goré? Deké. Indilla añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tañár fecák fáhena duniyan fak, kintu añárar fecák fáhena duniyan ki? Nafak. Añárar nobir fecák fáhena duniyan ki? Fak. Ar añárar fecák fáhenattu bac uçé, kintu Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor fecák fáhenattu ki uçé? Kúcbu uçé, alhamdulillah. Zehón sáhabaye keram ókkol zai, huzur sallallahu alaihi wasallam zehón pecáb goríbolla, fahána goríbolla zehón zai, sórasóri meçi fáçiyóre, meçir modde pecáb ottu fahána ki ói zagói, goli zagói. Erfore sáhabaye keram ókkol zaile, bú, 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 íba zennát fahána goijjé, yíantu mockó ambor kúcbu uçé. E sáfe bái, añárar nobi loi, añárar loi bicí dóronor forók. Añárar nobittú 4000 maincór bol asé bóle. Ho házar maincór bol? 4000 maincór bol. Uggúa nobittú 4000 maincór ki táke? Bol táke. Añárattú uggúa duwá mucór bol nái. Juan manúic rastat fecáb goitté boiccí. Adá fecáb keróttu uçí giyói. Ki óibo, kené iye? Hoóde mucá hoórodde boói no faridde. Mucá hoórodde fecáb gorí no faridde. Kintu añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ttu 4000 maincór ki accíl bóle bái? Bol accíl. Zehón Arabor modde uggúa rukana kafer, zehón añárar nobi rastattú áñçi zar, "Ya Muhammod, tuñí bóle nobi daba goró?" Hoóde ói. Hoóde tuñí zodi sóitto nobi ódde gile, tuñí uggúa añáre boli dóriba né? E rukana ítar fit zibonot honóikka bóle meçir modde ki gorit no fare, badáit no fare. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam tañí hoódde, hoóde zodi tuáñr fit zodi añí meçit badáit faridde gile, tuñí ki goríba? Hoóde añí kolma foriyóre musolman ói zaiyum bái. Erfore añárar nobi rukana íte hoóde, "Ya Muhammod," hoóde, "tuáñr Allattú tuñí modot só," hoóde, "añí añárar Allattú ki sair? Modot sair." Erfore bái, rukanattún Allah hoó, zedún holla, edún Allah, zedún holla, edún Allah. Añárattú Allah ek. Añárattú Allah hoó. Ei yián óilde añárar iman, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Bái, añárattú Allah hoó. Uggúa, rukana tarattún zedún holla, edún Allah. Asté gorí rukana loi zehón boli dóijje, tarfor asté gorí rukanare meçir modde ki gorí diyé? Félai diyé. Abar dóijje, abar hoóde Muhammod, abar dóra foribó. Abar dóijje boli. Asté goríyore meçir modde félai diyé. Hare félai de? Rukanare. Rukana hoóde noóibo, boli arekbar dóra foribó. Kiyá hodún manúic indila asé to. E duwa tinna gúca no háile ítara azu no more bóle. Yá yó rukana hoódde, erfore zaiyóre abar dóijje. Céc forzaye rukana hoódde, í buzít faijjí, ín sadaron maincór ham no. Ibá óilde sóitto nobi, ibá óilde háñthi nobi. Ya Muhammod, añár kuwal bala asé, one ekká añáre toratori ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. E rukana añárar nobir hátor modde iman loinde. E sáfe bái, zibáttun 4000 maincór takot asé, íba ki 11 biya goijjé de hom goijjé náki íbattún 4000 biya goron accíl? Ó bái, ho házar biya goron accíl añárar nobittú? 4000 maincór takot. E sáfe, añárar nobi loi, añárar loi bicí forók. Ótolla Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "An-nikahu min sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni." Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Neká hoóde yián añí nobir sunnot." Añí hoilam de añár nobir sunnot, somosto 1,24,000 poigambor bekkúnor sunnot. Duniyair modde duwá nobi baade somosto nobi ókkole biya cádi goijjé. Duwá nobi baade, uggúa óilde Hozorot Yahya alaihis salatu wassalam, sayyidan wa hasura. Tar mani, tattú biya goronor dorhar nái, Hozorot Yahya alaihis salame ki no gore? Ar uggúa óilde Hozorot Isa alaihis salatu wassalam. Aiyér ditiyo asmanor modde asé, aibó, tamam duniyare ek dec goríbo, ek ractro goríbo, ek hókumot óibo, Islami hókumot óibo, sára duniyare Hozorot Isa alaihis salame hókumot goríbo. Thaim íba muúntu ki gorér bái? Aiyér. Hozorot Isa alaihis salam ai sára duniyare ek dec goríbo, ek ractro goríbo, ek hókumot óibo, ek Islami hókumot óibo. Íba óilde Hozorot Isa alaihis salame aiyére ki goríbo diya? Goríbo. E Hozorot Isa alaihis salam aiyér, goríbo, biya cádi óibo, erfore zai Modina Córifor modde Huzur sallallahu alaihi wasallamor dhákottún tañr ki óibo? Hóbor óibo. Howa nobi baade, duwa nobi baade. E sáfe, Jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج." Jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ó juwan ókkol, juwan haré hoó? Juwan hoóde balegottú lótiyére 30 bosór foijjonto, yián bóle juwan inda Shafi'in. Har muzahabot? Imam Shafir muzahabor modde balegottú lótiyére 30 bosór furailé ibá juwan. Abar balegottú lóti 40 bosór furailé juwan, indal Hanafiya, har muzahabot? Hanafi muzahabor modde juwan hoóde balegottú lóti 30 bosór furailé, ya 40 bosór furailé. Ehón añára juwan. 40 bosór furai giyói, ibáre gor gora zeçá zai faribá. Ki zai faribá? Gora. Hísabe jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ó juwan ókkol, tuáñra biya cádi goró, zodi biyar takot táke dóri gile. Baatattú sairgán jinis, boure gór di faro dóri gile, hoor di faro dóri gile, táibolla mohór di faro dóri gile, baade ki gór di faro dóri gile, sairgán jinis di faille Rosul hoódde tuñí biya goró. Kiyá? Biya goille ki faida? فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Hoódde biya goille sukor hefazot táke, corom zagar hefazot táke. Ki goille bóle bái? Biya goille laf ki? Sukor gunáttu base, ar corom zaga ki gore? Hefazot táke. Kintu uwa moloi sáb, ehón dekí de, biya goille sukottu hefazot táke buli hoór, corom zagar hefazot táke buli hoór. Ehón dekí de, biya goijjé uggúa, íte duñrolle tinnúa. Hoó, Kuranot de hádis hoçé ekkuçi loiye. Asolor modde tinnúa maincór kosúri. Kiyá hoilé, tuñí zerfua diyó de uggúa, lagai diyó de tinnúa, tuñí zerfua diyó de uggúa, lagai diyó de duwá. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde íte doyus. Ze zerfua diyó de uggúa, lagai diyó duwá, boin zamaire, íte doyus. Manúic íte ki? Doyus. Ar ze maiyafuaye nizor córirore, nizor gaare, oinno furúcor loiyóre, talto bái, zeçato bái, mamato bái, boin zamai, íne gaa lagai dibo, manúic íba, maiyafua íba, dui lombor modde jahannami maiyafua. Kiyá hoilé, íbare Allah ze ekkán gaa diye, córil diye, yián ar zonor ki? Amanot. Ar zonor ki bóle bái? Amanot. Tin lombor modde, ze niki bou táki, añáli loiyóre Kocca Bazar zai, añáli loiyóre Fakkudumar bazar zai, añáli loiyóre Thenna Bozza, ze bou táki, oinno kiyór bou loiyóre mobail gore, oinno kiyór bou loiyóre Kocca Bazar za, oinno kiyór bou loiyóre Thenna za, Rosul sallallahu alaihi wasallam Allah hoódde, íte óilde ki? Gunda, íte ki? Gunda. Kiyá hoilé Allah subhanahu wa taala Kuran córif ot formadde, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. عادون أي ظالمون. Ze manúic góror modde bou táki oinno talto boin loi, Malaysia giyói ítar beçi loi, oinno maiyafuain loi, najayes maiyafuain loiyóre ze mortuwa mobail gore, lain solai, Thennat zai, Kocca Bazar zai, Kutub Alom Bazar zai, Allah hoódde íte zalem. Allah hoódde íte ki? Zalem. Kiyá hoilé, tuáñr zekkán bálobacá asé, ador muhábbot, zamaiye boure hossá goró, bou zamaire hossá goró. Kiyá hoilé, nizor bou loi cumma dile 1000 boros ebadot goijjé de suwab bóle, alhamdulillah. Hodún bóle bái? Zodi golagoli goró nizor bou loi, 2000 bosór ebadot goijjé de suwab bóle, alhamdulillah. Zodi nizor bou loi suhubot goró, 3000 bosór ebadot goijjé de suwab bóle, alhamdulillah. Zodi gusól goró, suhubot gorí baade, 4000 bosór ebadot goijjé de suwab bóle, alhamdulillah. Ótolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñr zedún bálobacá asé, bekkín zamairé hossá goró, zamaiye zin bouré hossá goró, oinno mortuain loiyóre mobail goille, telifón goille, zugazug goille, iín guná, iín dunú zon jahannamot zaibo. Allah añáráre hefazot gorouk buli hoó, amin hoó. Frai manúic dekí de, cótor modde 50 percent, 90 percent manúic biri sombore tiyai raitor 1thaye, 12thaye hotá hoó. Eçé ibá asé, hondilla asé, iíno asé dur, tiyaiyóre hotá hoór. Beci marattok hotá. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor modde ze mortuwa, biyatam mortuwa, ziri biyatam maiyafua zena goródde gile, ítarare endilla mojlisor modde aní, fattór mari mariyóre ítarare ki gorí felon? Ítarare ki gorí felon? Mari felon. Yá dekí de, bálobaca gorá foredde zamairor hossá. Bouttú zamairore, zamaittú bourore. Rosule formadde, Allah formadde, zodi yar baare suk fakaiyos, dunizon jahannamot. Dunizon hoçé? Jahannamot. Allah añáráre hefazot gorouk, amin hoó. Ei hísabe ekkán kissá hoói onoráre. Indiyar ekzon manúic háñcci hala, ar ekzon bou cúndori. Zamaiye bóle bour ikká sai táke, boure zamair ikká sai táke. Hoóde endilla hala kén Allah bana diya. Zamaiye hoóde háñcci hala, íte hoóde eén ki cúndor Allah bana diya. Sai táke. Kintu bou eddin hoóde, "Ó nizor zamai, tuñí yó jonnotot zaiba, añí yó jonnotot zaiyum. Kiyólla hoói faróni, añí eén uggúa cúndori maiyafua ói baade honódin honóikkár zu suk no fagai, honóikkár zu suk no fagai. Kintu añí eén uggúa cúndori maiyafua ói baade sobor goijjí, soboror bodola Allah añáre jonnot dibo, alhamdulillah." Zamaire hoódde, "Añár nan uggúa cúndori maiyafua, tuñí uggúa hala háfci faiba, hala háfciye faiyóre cúkuriya goijjó. Yíanor bodola ze maincé niyamot faiyóre cúkuriya goré, Allah manúic ínoré bóle jonnot dibo, alhamdulillah." Ei hísabe bái, Allah zibá kualot milaiyé, íbaré buzúa foribó né náki no foribó añárattún? Bái, dhoóñr gorí hoó, buzúa foribó náki no foribó? Yá, dekí de, ratiya nuwás forai zai de, birisor modde 7 gónta, 10 gónta tiyai rati raibor hotá hoó. Ettú dari. Nauzubillah, hoó boro gorí ere bái. Endilla maincóre fattór mari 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 felaito hoódde. Ei hísabe yá buzá zadde, jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde sairgán jinis céc gorí dim añí. Sairgán jinis ki gorá foribó? Táa foribó. Hoówan jinis? Sairgán jinis. Ba atar tuáñra sairgán jinis. Mohór. Mohór di féla foribó. Bour mohór, bourore di féla foribó. Yián óilde wajib. Ze maincé nizor bourore mohór no dibo, Allah kiyamotor maçor modde manúic íbare zena goriyar hátarot tíya goraibo hoódde. Kiyór hátarot bóle bái? Kiyór hátarot? Zena goriyar hátarot. Eçé añára hodún manúic así de, boure mohór diya foribó de no hoóidde no fare. Boure mohór diya foribó de ki goittó no fare ite? Hoóidde no fare. Zodi bouttú maf no kuzos, bou maf gorí no de, وآتوا صدقاتهن نحلة. Allah hoódde boure mohór kúce kúce di féla foribó. فكلوه هنيئا مريئا، أي حلالا طيبا. Zodi bou maf gorí de, Allah hoódde yián behétor. Zodi boure mohór di no félo, kiyamotor maçor modde Allah toré zena goriyar hátarot tíya goraibo. Ekka ekka gunari hotá né, beci gunari hotá. Incállah, bour mohór di félaiyum de né, incállah bái, incállah. Ó incállah, di faijjum de né bái? Noóile bouttú maf saá foribó. Ei hísabe, céc gorí dir. Ei, ar uggúa hádis foijjí de, تنكح المرأة لأربع لمالها ولزوجها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif formadde, hoóde manúic ókkole sairgán jinis saiyóre biya goré. Hoówan jinis sai biya goré de bóle bái? Ikká kiyal goró. Hoówan jinis? Mal sai, hásob sai, guccí sai, cúndor sai, din sai, sairgán jinis sai biya goré. Rosule hoódde, فاظفر بذات الدين. Tuñí dindar saiyóre biya goró. Ki saiyóre biya goró? Ar kini gorí fura dim. Ei, 9tai, 9:30 firim. Ei, dindar saiyóre biya goró. Ki saiyóre biya goró? Dindar. Kiyá hoilé? Dindar zodi maiyafua biya goijjé de gile, dun duniyai dunu jahanor modde kamiyab. Dun duniyai dunu jahanor modde ki? Kamiyab. Kiyá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ومن تزوج امرأة لمالها لم يزده الله إلا فقرا. Jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ze maincé mal saiyóre maiyafuaindóre biya goribo, Allah bóle zibon bór manúic ítare gorib rakíbo. Ki rakíbo de bóle bái? Ze maincé mal saiyóre biya goribo, ومن تزوج امرأة لمالها, ze honó uggúa morotfuaye maiyafuare biya goijjé re, maiyafuare ki sai? Ki sai? Mal sai. Rosule formadde zibon bór Allah manúic ítare gorib rakíbo hoódde. ومن تزوج امرأة لعزها, Zehón uggwá morotfuaye maiyafuare biya goijjé re, maiyafuar ki sai? Ijjot sai. Ki sai bóle bái? لم يزده الله إلا ذلا. Rosule hoódde, zibon bór manúic ítare Allah gorib beijjoti rakíbo. Haré rakíbo de? Ze maincé ijjot saiyóre, ijjot saiyóre biya goijjé, maiyafuare e niyot gorí biya goijjé, zibon bór beijjoti rakíbo hoódde. Ze maincé biya goijjé de hásod sai, Allah taala ítar guccíre nissé namut gorí dibo. Guccíre kissé namut gorí dibo? Nissé namut gorí dibo. إلا أن يغض بصره ويحصن فرجه أو يصل رحمه بارك الله له فيه وبارك لها فيها. Janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra biya cádi goríba de, ek lombor mane nizor sukore hefazot goríbolla, nizor corom zagare hefazot goríbolla. Yáto gorib maincór maiyafua biya di no farer, tuñí selor hami gorí, giya goribor uzu saiyóre biya goijjó, Rosule formadde, Allah taalar rohomot, salamot, borkot tuáñrare zodde fan gorí nazil gorí foribo hoódde. Ki goijjé bóle bái? Ki saiyóre? Gorib saiyóre biya goijjé de gile, Allah taalar rohomot, salamot, borkot, zor foro foro fan Allah tuáñrare nazil goríbo hoódde. E safe, mal saiyóre biya gorór modde ekka ekka gunari né beci gunari? Ijjot saiyóre biya goille ekka ekka gunari né beci gunari? Hásod saiyóre biya goille ekka ekka gunari né beci gunari? Allah añárare hefazot gorouk, amin hoó. E fura dir. Ekkán hotá óilde, ehón frai zaga more dahá za de, maiyafua dhoóñr óileyo hána goré, morotfuare sunnot goráileyo hána goré, maiyafualla bou ailleyo hána goré, baade e maiyafua, e ki nam buli hoó, bosór fura de zormodin falon goilleyo hána goré. Hána gorí, sóon bái sola, nas gan goré, abar hóde huzur ekká fatiya goró, aite doroza more uñsi fele, indilla kum ekkán de thiañ tule. Ín eddón háram, ín eddón ki bóle bái? Háram. Ín ebadote bura Allah kobul no goríbo. Ze maincé nizor fua ei sunnot gora biccót hána gorí, dul bazana baijjai, indilla ei dorozar modde ei ki de di, thiañ tulibálla buliyóre kum de, ín eddóm háram, ín eddóm háram, ín Allah ebadot bura kobul no goríbo. Añárar ebadot kobul kiyá no gorér? Añárattú 24 gónta hárami hamot loitta así ni. Allah añárare hefazot gorouk, amin hoó. Amin. Ín eddóm, ín aziyattú kiyal goríba de. Morotfua fualla bou aile biccót dul bazana baijja, tebil diyóre thiañ tula, yián háram. Índilla fuare sunnot gorór, Allah tuáñre morotfua diyé, Allah tuáñre maiyafua diyé, yián cúkuriya ana goríba. Yián cúkuriya ana goríba. Abar dul bazana baijjai, abar baça buwai, ín hon kitabot faiyó? Ín hon kitabot faiyó? Ín háram. Ín touba sára moille Allah tuáñre jahannamot dibo de. Ínottú Allah añárare hefazot gorouk, amin hoó. Amin. Ekkán talakor hotá hoi. Ei, ó bái, tin talake, tin harone talak donnan jayez. Ho harone? Tin harone talak donnan jayez. Ar tin kisíma maincé talak dileyó talak no foribó. Ho kisíma maincé? Tin kisíma maincé talak dileyó no foribó, tin harone talak donnan jayez. Ek lombor modde, ze morotfua hóñci, tar bútore mal nái, íte biya gorí felaiyé, kintu Rosul hoódde, "Yajibu talak, tottú talak di fela foribó." Kiyá, tor bútore fua na, tor bútore mal nái, tui biya goijjós, íba tottú talak di fela foribó. Dui lombor modde talak donnan mustahab. Ze maiyafua nomás no foré, ze maiyafua ki no foré? Nomás no foré. Ze maiyafua nomás no foré, maiyafua íbare hoódde, Rosule hoódde, córiyotor modde íbare uggúa talak do, íbare uggúa ki do? Talak do. Dui lombor modde, ze maiyafua hotáye hotáye duk de, hotáye hotáye tokolif de, íbare uggúa talak do. Talak bicíttu bicí dile hoówa di faribá de? Uggúa. Bicí bola zori diya forer hoówa? Duwa. Yá añára dekídde, aijja neká gorá di, hailla fúnidde hoódde talak diyé boure tin duwa. Allar arcó hafe, ze maincé maiyafuaindóre oinno bábe talak dibo, Allar arcó hafe hoódde. Cóitan kúci ó, hon kúci ó? Hailla neká gorá diyé, aijja talakor mosala goittó za fori tar góror modde. Allar waste théngar modde hát rakí eré hoór, meherbani gorí talak diya bondo goró, talak diya bondo goró. Yián Allar arcó, tin talak diyó, yián honó surote jaiz nái. Mogór sára, oinno kiyóre neká diya sára, yián ek fúrato jaiz nái. Tin talak diyó mani tui gada, tui fanire búlaiyóre hoódde, zibon bór háram hoódde tui. Allar waste, zeddúr foijjonto maikor abas zar, eddúr foijjonto manúicore aros gorí de, tuáñra talak diya bondo goró. Tin talak diya bondo goró. Tin talak bondo diya no goille zibon bór fuain bóut guna háram, bour fuain tákot dina háram, bekkín háram. Lastottú tuáñttún hailla binda zenar hanar tor tiya gorai jahannamot za foribó. Allah hoói de í mozin, hoóiya fúniya duniyare amol goríbolla toufik nosib formok. Amin. Assalamu alaikum.